เจ้าที่เราภาวนา เราก็เงียบๆ เนาะ ถ้ามีอะไรต้องคุย เฮ้ย อะไรเนี่ย k'oˆ daꞈ cawˬ k'oˆ a ma, k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Naˍ maˍ hk'oˆ ngaˬ hui ceh kuiˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve maˇ cawˬ tehꞈ yoˬ. Mvuhˇ nyi aꞈ kehˉ maˇ ve ceh kuiˬ, co co taiˍ taiˍ ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ nyi aꞈ kehˉ maˇ ve ceh kuiˬ, co co taiˍ taiˍ ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ paˍ yehˬ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ, meuˇ kuiˬ awˬ hk'aw co co cawˬ ve, chi miˬguiˬ htaˇ ngaˬ bawˆ k'ai k'o, oˇ kaˬ lo ngaˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Chi miˬguiˬ htaˇ ngaˬ bawˆ k'ai k'o, oˇ kaˬ lo ngaˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo leh daꞈ kehˬ jaˇ ve, peuˬ ve shaˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve, co co taiˍ taiˍ daꞈ miˬ shaˍ miˬ, ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ tcuh piˇ a loˬ. Co co taiˍ taiˍ daꞈ miˬ shaˍ miˬ, ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ tcuh piˇ a loˬ. หน้า 42 Suh awˬ ve htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tehꞈ tu la ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ hui hk'a peu-eˬ geh cawˬ la tuˬ a ba jaˍ buˇ bon lawˬ leh naꞈ uˉ teꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ, suhˆ nyi maˇ heˆ ve kaꞈ leh, teˇ nyi teˇ shiˉ le le ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ bon yehˬ maˇ heˆ ve teˇ kaˬ htaꞈ chaw gaˬ la leh bon lawˬ tuˬ leh miˇ shaˍ taˇ laˇ ve, a htoꞈ ma pa taw leh k'oˆ, yaꞈ nyi lehˬ leh ngaˬ hui chi teˇ ha pa lehˬ ngaˬ hui awˬ e shaˍ shaˍ naˍ Kaˍtawˇliˆkaꞈ suh peuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ ve awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ piˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ha pa hpehꞈ ve le. Hk'e pa taw leh, chi teˇ nyi lehˬ ngaˬ hui ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon maˇ lawˬ lawˬ leh, le, bon yehˬ kaꞈ ve daꞈ ve kehˬ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve, hk'e le yoˬ, tuꞈ hpu chi kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve. Hk'e pa taw leh ngaˬ hui tuꞈ hpu kaꞈ htaꞈ hk'e maˇ baˬ taˍ le. Ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le le chaw laˬ leh bon lawˬ ve leh, teˇ pawˆ le le ngaˬ hui laˬ leh, le chaw ngaˬ hui ve nyi shaw haˍ shaˉ la ve, a htoꞈ ma pa taw leh k'oˆ, ve ngaˬ hui yehˬ lehˬ, chaw ve te ve chaw chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve, chi tuꞈ hpu chi lehˬ suh ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve, oˇ ve ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo le, daꞈ ve kehˬ ve yehˬ hpehꞈ ve k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ cawˬ ve. Hk'e le yoˬ, chi tuꞈ hpu chi kaꞈ ngaˬ hui le daꞈ ve kehˬ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve pa taw leh, chaw tiˉ kaꞈ te leh G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ le hpaˍ daꞈ ve le awˬ yaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˇ mvuhˇ naw hk'awˇ htaꞈ g'a taˆ e ve htaꞈ law chehˇ a ve le, yawˇ hui gu teh chehˇ ve awˬ yaˇ awˬ lawn hpehꞈ ve le, chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve. Hk'e pa taw leh, tuꞈ hpu chi kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ pon lehˬ le daꞈ ve kehˬ ve teˇ kaˬ hpehꞈ ve. Hk'e pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui le miˇ shaˍ taˇ ve chi daꞈ ve kehˬ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn te ve miˇ shaˍ taˇ kuiˬ chi ngaˬ